Andy News i Energia Vision a kombersá ku señor Gerrit Schotte tokante posibel hipódromo ku lo bini Kòrsou. I el a papia tambe tokante leinan ku ta den proseso. Bon, mi ta kere un di e kambionan importante, pasobra e proyekto aki ta un proyekto bieu, ku lamentablemente a keda drumi i lo tabata tin un desaroyo na e área di Brievengat patras di SDK, ku eigenlijk lo a komplementá tur lokual nos ta weta awe rodó di Sentro Deportivo Kòrsou. Ku lamentablemente bou di e goberashon aki mi ta kere deporte ta hañando, sufriendo e gòlpinan mas duru ku nan lo por konosé den historia di goberashon i e kuadro di maneho di deporte. Pero sinembargo, importante ta pa bisa ku na 2006, mi ta tin e plaser di a fungi komo diputado di Ekonomia i Turismo. Un di e kambionan importante ku a wòrdu hasi den e lei pa por tin un hipódromo, pasobra un hipódromo no solamente e kriadónan di kabai ta kria nan kabainan, pero rondó di hipódromo tambe tin e kompetensha di kabainan kontra otro kabainan kaminda sigur mirando for di e tempu i e desaroyo na Venezuela, doñonan di kabai na Venezuela, por ehèmpel, ku ta kore nan kabainan na La Rinconada hipódromo, pero na momento ku gobièrnu na Venezuela a sera La Rinconada i tur eseinan, a nase un interes masha grandi di doñonan di kabai, shefnan kabainan bin direkshon di Kòrsou, pero obviamente lo mester tabata tin e kuadro legal pa por tabata tin un hipódromo den su full implementashon. Esei tabata rekerí un kambio den lei, kaminda e tempu ei den nos lei tabata permití pusta riba karedanan di kachó, straño, pero kachó, pero no di kabai. Anto e kambio a wòrdu así, nos a eliminá kachó, anto nos a buta paarden, kabai, i asina nos a trese un di e kambionan prinsipal. Pero despues gobièrnu a kai, a bini otro gobernashon atrobe, a nase pais awe, m'a komprendé ku e desaroyadónan ta interesá ketu bai pa hasi algu den e área di Brievengat, kreando kuponan di trabou, kreando un plataforma pa hóbennan tambe por desaroyá, siña kuantu kos ta drei rondó di un hipódromo, pero lamentablemente e gobernashon aktual ku tin sintá pa e último 27 lunanan no tin muchu atenshon tampoko pa e proseso aki i e proyekto ta ketu bai stagná den henter e burokrasia di nos pais ku sinembargo for di na aña 2006 ku e kambio di lei a pasa den Eilandsraad e tempu ei nos a duna opdracht na Gaming Control Board pa traha henter e kuadro di e framework pa un hipódromo por funshoná ku e regulashon di parti Gaming Control Board por a tuma lugá tambe. Pero aparentemente direktornan sintá den sierto órganonan di e pais aki tin mas poder ku e opdracht ku eigenlijk gobièrnu ta duna, dus e kos a bai muri bèk. Dus eigenlijk na nos bisa e status ta awe ku e proyekto ta den friu i no ta hañando su proseder tampoko ku e gobernashon aki.